Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Hakkan TV r torfóttu añí aziya bout din bade añárar murubbi Mister Muhiuddin sábore añár YouTube channel or mazé añí kissú jankari loibolla buli ainní, ar eçe aró duwá uggwá murubbi ókkol ainní. Zen niki añárar murubbiye yián hoibó, yián añára fúniyum, fúni baade ar oinno oinno báiyaindóttu kissú hotábattá fusár loiyum. Eçe añárar koume cánti bade endilla goríyore tangiya hoidún. Accá, mamu, añárar murubbi sáb, ehón ziyán niki ekkán video, ekkán olfo time, olfo mikká ekkán video dekílam. Iya, ene añárar Maulana Fozlul Kabir sábor. Bout din baade video gán nelaiyé, ere bout maincé mane hók ók na hók ók, báiyain, íine bout dilla, personal-e bout dilla, giya ókkol, fosno ókkol fusár gore, yián ola buli háli giya añí ezzone juab dite añáttun eto cúndor no lage. Añí onorar muntu yián saidde, onora yián mazé Allah dile añí baade aró sairgwá murubbi báiyain asó. Ere bútottu añárar murubbi Mister Muhiuddin sábottu añí yián jankari loidde. E Maulana Fozlul Kabiror sáñza yián foila cúrur mazé nelai di faitto falla ken, nelai dile, koume dekíto falla ken. Etodin baade kiyólla nelai diya foillo, ijjotore sóille de naki ijjotore giyane bair goijjé de. Añí yián ekkán gore zaintam. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Asól mazé ziyán niki gurube gurube de asé, ziyán niki ekkán video clip soler, Fozlul Kabiror mamala loi Amin sábor. Toi yián asól mazé hono añára hók jomatottú nelai de no. Iín añárar maincé nelai de no, añárar morkozottú nelai de no, añára nelai de no. Toi yián de asé, hono uggwá de asé, endilla maincé nelaiye, ziyán de asé, añára hók jomatore nuksan goríbolla kiyal gorer. Endilla hotá leak óiyer, hono zagattú video leak óiye buli añí mone gorir. Añí hono halotot biccác no gorir de, añárar morkozottú, añárar Amir sáb, añárar centralottú hono din endilla ekkán, mane, jinis, tará clip de asé, giya mazé gurubot dibo de. Kiyólla yiánor zoriya de asé, ekkán añáralla buli de asé, faidattú baró nuksani asé. Kiyólla ziyán niki añárar bútore mamala ói giyé goi, íin de asé, Amir sábe kanun hísabe de asé íbare, ekkán córiyot hísabe íbare de asé, mane, sáf gorí ore dúi ore tulí de. Íbare punishment dilé córiyot hísabe de asé, zeén goró fore eén goijjé de hísabe ítara mojlise cúrar faisala loi ore, yián to mane ekkán safai gorí ore dúi ore tulí de íbare. Íba zettó niki cíkar goijjé, búl goijjé de yián, búl goijjé de cíkar goijjé, ar ei hísabe íbare sáf gorí ore dúi ore tulí de, íbare hono sáza di ore niyalai de de no. Toi bahár hal de asé, ehón íba endilla hono uggwá manúicor bútore asé, morkozor bútore, yá toi tará de asé, video de asé, exchange gorer de, hono zaga leak óiye hísabe baáre aiccé de. Toi ei hísabe de asé, ziyán niki yián añárar morkozor torfóttu di buli añár mone no lager, kiyólla yián ói no fare, yián kanunor hélaf, siyasotor hélaf. Toi yiánor duara de asé, añárar hók jomatolla de asé, añára zodi yián sóhi ói táile de asé, alami torfóttu ekkán nuksan óiye. Hotá buijjó né? Toi yián endilla no aiccé. Toi hísabe, Allaye maf gorouk, tar baade ducmon ókkole bout dilla kucíc gorí de hísabe yián ekkán de asé, añí mone gorí de mane ki, añárar hono uggwá muhálef party yá to hono ezzone yián de asé bair gorí de. Yián hono añárar jomatottú nelai di de no buli mone gorí. Hakikot Allahu alam. Ji, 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 ji. Cúkuriya. Mamu, yián, ehón ducmone nelaileyó, ducmone nelaileyó, ebbe dustó nelaileyó, yián nelonor duara añáralla ki, tonzim iballa ki faida óiye ehón, naki luksan óiye? Tonzimolla ere dakhili hísabe zetará niki añárar bútore manúic ókkol asé, zetará niki Amir sábor hókkaniyotor uore biccác gore, añára biccác gorí de hísabe, tái ziyán faisala gorí, ziyán goijjé yián, añára horkotor jomator membar hísabe to añára de asé yián de asé mani loileyó, kintu ze maincé ehón to group turup hoó de, YouTube turup hoó de, de asé alami ói giyé goi. Tuáñra tuáñra duniyai bekkúne zani zaibo, ei hísabe de asé am fam tor uore yián nuksan óiye. Añára jomat ibare fosón no gorer. Fosón no gorer de ítara, ítarar mukór mazé ekkán saidi fán lager, ek ruwaite saile, ar ek ruwaite saile, mane, ítara, ziyán niki añárare, yián to Maulana Iliyas sábe hoil, Yián to ítarare zehón nela diyé, ítarare nela diyóre Molana Iliyas sáb hodin, kiskite ere hodin hotábatta hoói, yiánolla añáttun añárar tonzimor bálla bolte, yián to sailé ekkán faida óiye fán lage, mone hoiccé buzó. No, no, asól mazé to añárar amir sábe to ítarare otóba morkozottí otóba añárar jomatottí to ítarare nela dibolla hono plan no asé. Dibolla cáesta gorón, cáesta mane ze ekkán niki búlore somadan gorón. Ítara to inore kobul goijjé, ítara nize hoódde añí za kessú munafiki goijjé, za kessú añáre ze hono cásti dile añí kobul goijjum. Yián ekkán islami torikar uore ekkán kúci cúndor adot ahlakor bútore foijjé. Ítarare to hono nela dibolla goijjé de no, ítara to dabai goijjé de buli ere táki goijjé ar no de. Otóba goijjé ne nela diyé de no. Tarare óde asé, zeén asé en. Kiyólla amir sábor ze ekkán rowaiyot one dekíla de íba zibá niki ekkán ham goillé de asé, yián de asé, beci hálka fatla de asé, nizor manúic hísabe en goijjé de dehá zar no né. Ar in zodi zulum goittó, yáto nainsafi goittó buli, in de asé fit fáre fán marito no né. Hotá buijjó né? Tui yáto íba zara fura gorí ore de asé fak gorí loi dibo. Tui ítarare hono nela dibar hono plan no accíl, nai o. Hók jomator amir sáb íba beci hókor uore, ei hísabe de asé óde ei gunágan maf ói gil goi. Tar baade hama ham goríbe endilla kiyal goijjé. Kintu ítarare zete en en hoiyóre zete ore dabai goríbolla giyé de tar no óiye de. Tarare hono ba kharej gorí diyé buli añí mone no gorí. Te kiyólla amir sáb de asé hámica hókor uore táke. Hotá buijjó né? Adolor uore táke, yián añí biccác gorí. Te ei hísabe de asé ehón mane, maincé ziyán niki buzér, bála óiye hoódde ítara asól mazé bála óiye, ín de asé bazu jinis de asé maincór razor mazé rakón foribó. Te yián razot tákon foribó de ekkán mamela. Te kiyólla ducmon ókkole de asé yiánore bodhula golot estemal gorí fare. Kiyólla buli de zete dui nombor de asé manúic accíl, te hísabe íte hono sádharon uggwá de asé fouji no ówa. Hotá buijjó né? Te alhamdulillah, mane sobor goille cúndor gorí de asé, yiánore de asé golot estemal no goille, alhamdulillah, mane, hodin bade in de asé ódode midiyat gurupot fura zaibo goi.